Saluton, carai gespektantoj! Hodiaŭ mi volas montri al vi Esperanto-kafejon en Tokio. Ni baldaŭ atingos la lokon. Jen Sojo, Esperanto-vegana kafejo. Mi vespermanĝas tie ĉi veganan kareon de kikeroj. Ĝi estas tre bongusta. Poste mi manĝas ankoraŭ bakitan donuton, kiu havas la guston de grafo griza teo. Post manĝado mi intervjuos la posedanton de la kafejo. Saluton! Saluton! Do hodiaŭ mi havas nian unuan gaston. Bonvolu sin prezenti. Mia nomo estas Saito Yoshinori. Saito estas mia familia nomo kaj Yoshinori estas mia persona nomo. Persona nomo mallonge Nori. Mi estas mastro de Esperanto vegana kafejo en Waseda, en Tokio, en Japanio. Dankon. Koran dankon. Kiel vi ekkonis pri Esperanto kaj kio instigis vin eklerni ĝin? Fakte, kiam mi estis tre juna, kiam mi estis lernanto de mezlernejo, fakte ni lernis per lernolibro, de fakte la japana lingvo. Fakte tie, fakte estis rakonteto de doktoro Zamenhof. Ĉu vere? Do, kiam mi estis tridekvar aĝa, do mi ekkonis la ekziston de Esperanto. Ĉu vi memoras la titolo de la libro? Kiu havas la lernolibro, kompreneble ĉiu lernanto uzas lernolibron, sed fakte estas pluraj tiu kompanio eldonejo. Do mi fakte ne tre bone memoras. Do sed fakte pro tio, do ĉiuj homoj, do iel memoras almenaŭ la nomo de Esperanto. Tio estis la mia unua foja tiu renkontiĝo kun Esperanto. Sed ĉu vi lernis ĝin tiam aŭ ne? Fakte ne, do kompreneble kiel vi scias, do en Japanio do preskaŭ ĉiuj lernantoj devas lerni la anglan lingvon. Do kaj tiam do ĉirkaŭ mi estis neniu esperantisto, do neniu materialo por lerni kaj do mi fakte poste preskaŭ forgesis Esperanto. Tio estas fakto. Kaj de kiam vi komencis via lernado de la lingvo? Do mi fakte ŝatis lerni la fremdajn lingvoj, do kaj ankaŭ kompreneble mi ŝatis lerni anglan. Do mi fakte tre diligente lernis la anglan lingvon. Do kiam mi eniris universitaton kaj do mi ankoraŭ daŭrigis lernadon de la angla lingvo, sed mi rimarkis ke fakte mi ne dediĉis mian tempon, energion, eĉ monon, sed mi ne povis tre lerta, do kaj tiam mi pensis ke tio estas fakte ne egala, Konsentite, tute. Mi ne tre bone memoras, sed iutage do mi trovis ke en iu ĵurnalo do estis iu anonco de Esperanta kurso, proksime kaj do kaj tiam mi do rememoris ke Esperanto ankoraŭ ekzistas, do mi vizitu tie, do tio estas esence por la unua fojo, por eklerni. En Tokio? En Tokio, Esperanto. Preskaŭ en la centro de Tokio, do okazis unutaga, fakte duontaga tre mallonga kurso de Esperanto. Do kaj mi ĉeestis tie. Bone, tre bona ŝanco. Tiam mi fakte aĉetis la unua lernolibro de Esperanto. Ĉu vi jam havis ĝin? Do
io sama, momento. Yes. Ah, Ah, veganas? La sama? tio fakte titolo estas la sama, do sed tio estas ĉu ne nova versio, do antaŭe do iom ĉu ne, do fakte ne estis tia koloro, tiam estis oranĝa, oranĝa koloro. Estas la sepa versio, ĉu ne? Yes, tio la titolo de Esperanto teacher. Do skribite en la angla ĉu ne, do mi pensis ke ĉu ne, do per ĉi tio ĉu ne, do oni povas lerni Esperanto kaj ankaŭ samtempe la anglan ĉu ne. Do mi pensis ke tio estis bona metodo por lerni. Sed nun estas multe da japana Lernolibro kaj Lernolibro, ĉu ne? materialoj por Yes. Tiam ankoraŭ ne estis interreto kaj ĉu ne. Yes. Multaj esperantistoj ĉu ne, do ne bezonas uzi Esperanto ĉiutage kaj ĉu ne, do iom teni motivo por daŭrigi lernadon de Esperanto. Tio estas iom malfacile, ĉu ne? Yes, tio estas grava. Nun ne tiusence ne, do ĉiuj povas bone uzi la interreton kaj estas multaj komunumoj de Esperanto. Do kaj se vi iusence ĉu ne, se vi havas motivo, ĉu ne, do fakte estas multaj materialoj, estas multaj ŝancoj. Yes. Do nun estas tre ĝusta tempo por lerni la lingvon, ĉu ne? Yes. Dankon. Kaj ĉu okazis bona afero dank al Esperanto al vi? Iusence mi estis liberigita de iu, ĉu ne, de pensmaniero, ke ĉu ne, ni devas lerni la anglan, ĉu ne. Iusence dank al Esperanto mi eksciis ke la angla lingvo ne estas internacia lingvo. Kaj ankaŭ ĉu ne, do renkontiĝi kun aliaj esperantistoj estas tre interesa. Esperantistoj estas iom iusence strangaj, ĉu ne? Ne, ĝenerale ordinara homoj, ĉu ne, do pensas ke ĉu ne, do nur lerni anglan sufiĉas. Yes. Do sed ĉu ne, do iuj homoj rimarkis ke ĉu ne, tio ne estas bona, tio ne estas ĝusta. Do sed tiuj homoj estas iom malmultaj. Do sed tiuj homoj certe havas tre, kiel diri, tiu liberan pensmanieron kaj egalan, ĉu ne, pensmanieron. Krom Esperanto mi ankaŭ volas demandi pri Yes. vegano. Vegano. Kiam vi komencis esti vegano? Simple dirite ĉu ne, do por bestaj rajtoj. Kiam mi ekloĝis kun mia partnero kaj ĉu ne, do kiu fakte alportis katojn. Do tiam ĉu ne, do mi ekkonis kaj ĉu ne, kompreneble ĉu ne, do katoj havas emocion kaj ĉu ne. Kiam io ĝojas, kiam io malĝojas, ĉu ne, do same kiel certe homoj, ĉu ne. Do sed poste ĉu ne, do ni rimarkis ke ĉu ne, do ni nur ĉu ne zorgas, amas niajn katojn. Do sed samtempe ĉu ne, ekzemple bovoj, porkoj, kokoj, ĉu ne, mortigas, ne, manĝas. Tio estas ne granda malegaleco. Yes. Do ni rimarkis tio. Sed kiel vi scias, do tuj ĉesi konsumado de viando estas tre malfacile. Yes. Do sed iusence iom post iom, ĉu ne? Do komence ni ĉesis manĝi bovojn, porkon. Do kaj poste kokaĵoj. Do poste fiŝaĵoj. Do kaj poste ovojn. Poste tiusence, iom post iom, ĉu ne? Kiam vi komencis ĉi tiun kafejon kaj kio inspiris vin fari tion? Do ĉi tie ĉu ne, la nomo estas sojo, ĉu ne? Sojo estas tiu sojsalco aŭ sojfabo, ĉu ne? Iusence tre grava manĝaĵo por vegetaroj. Do kaj ankaŭ sojo, ĉu ne? Do mia nomo estas Saito So kaj Yoshinori. Do ankaŭ iom sekreta.
secreta significa. Ma tio netru gravas. Do kaj fakte ne do jam pasis iom pli ol okjaro, ne do kiam tio estis malfermita. Do simple dirite, ne, do mi estis esperantisto, do mi estis vegano, do mi deziris malfermi mian propran kafeon, Esperanto kaj veganismo. Koronako. Ci havas ion alian por diri al nia spektantoj. Aha. Do ne do kaj fakte mi mem pensas ke Esperanto kaj veganismo havas similaj tiu pensmaniero, iusence la celo de Esperanto do por egala, neŭtrala komunikado inter homo en la mondo. Sed veganismo do fakte ne nur inter homoj, ankaŭ do inter vivaĵoj, bestoj, inkluzive de bestoj, do tiusence ambaŭ do celas iusence kontraŭ iusence movado kontraŭ diskriminacio. Do tiusence ne nur pri lingvo, ne nur pri manĝaĵo, do mi pensas ke ĉi tiu du konceptoj ankoraŭ havas grava signifo. Dankon. Mi post aŭdi tio, mi havas unu demandon. Unu demandon, jes, bone. Ĉu vi kio estas via pensado pri roboto? Ĉiuj havas egale rajton, ĉiu homo do rajtas vivi libere, Yes. do tiusence do mi kompreneble subtenas movadon do por tiu ankaŭ por tiu kampo. Koronako, pardonumas. Ne. Nu, ĝis! Ĝis! Koronako.